Harusnya Anda hormatilah orang tua. Anda ada berkat siapa? Karena orang tua. Masyarakat, khususnya penonton, masih tetap mencintai Petruk untuk tampil, tawang. Nah. Kantong sing misi pipis. Saku ku rata. Dija ada bangké? Cai. Oh, cang. Malah cang kipak-kipak, eh. Takut cang nyanan pesu cang tomplok bangké. Aduh. Cak, cak, kurecak, angocak, kocak, segara kocak, kepencak. Ikadak, ngetaktak, ngeteplak, kalut empuk, kadi panggang, sebilang singuk, baongné bengkang. Meringis, metinggah di kayu manggis. Suarannyané nguas-nguis, sebilang peteng abu lingis. Yé. Yé. Cara menyambut tahun baru nih, bungut kejengak, kejengit kan, matur pang seken. Ida dané sareng sami punapi gatra? Inggih, suksma puput. Adi puput bungut. Cang bingung ngigel dini. Adi bingung? Biasané nak sing ada mabalih. Né jani tongos pesu sing maan cang no. Tapi kan apa alih ida dané mai nak? Karena acaranya pasti suung badung jani jak. Tapi suksma ida dané kayun nonton nggih. Kayun nonton. Bisnis apa? Bisnis dadi guide, cang. Guide? Dadi guide. Ngelah tamu, ci. Wéh, tamu cang né matané kupit putih-putih, hénép-hénép to tamu cang to. Bisa bahasa apa gén tau di guide? Bahasa Jepang, bahasa Itali, Prancis, Inggris, dogén bahasa Betara takonang cang. Prancis, Itali, Jepang, Inggris. Inggris, bener. Coba bahasa Itali. Itali. Italiano, guardare, signora. Cappuccino. Itali. Cappuccino, cappuccino. Asal bo Itali, no, no, si No. Itali. Kalau Prancis? Bonjour, watalebu. Prancis. Prancis. Kalau Jepang? Jepa, ta, da, wa, jeg Jepang. Ta? Ta, da, wa. Watashi wa, anata namba wa, genki desu ka? Kalau selamat tinggal bahasa Jepang nih? Sayonara. A. A. Yén kantong sing misi pipis? Saku ku rata. Ta. Berta. Yén kuluk tan pleg montor? Asuku seda. Kan yén ngidupan sepeda motor sing hidup-hidup? Aki tak ada. Kalau selamat pagi bahasa Inggrisnya? Good morning. Pang tarejit sampai meju bungut itu. Mula harus kéto, yén orang good morning tamu sing ngerti harus pang maplisutan bunguté. Selamat pagi. Good morning. Selamat sore. Sandi kala. Wéh, bahasa Bali itu bungut yé. Bahasa Bali. Tertawa 2 menit. Menambah umur 5 tahun. Terus tertawa. Ke Bangli apa? Jadi ke Bangli. Mendini di Arja Chandra kedék awai. Ha, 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 ha. Buduh artiné. Oh, gitu. Tengah, Ci. Sakit sing ngidang ubadin. Depin. Adi depin. Wah, sing ngidang ubadin to urusang. Jak tedunang banjaré nyang, onyang, enyong, anjing, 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 anyong, enyong, anyong, enyong. Gabiut kadang di Citra. Oh, mantu. Angklung apa? Oh, inggih, ida dané titiang sareng sami. Ngiring ambil penusangan duéné mangkin. Riantukan iriki sampun wénten bangké majujuk. Inggih, ida dané titiang sareng sami sané wénten iriki ring Art Center. Sira ja niwikan-wikan sakti-sakti anisti aneluh anerang jana. Rarisan kawisésan drué niki sampun wénten watangan majujuk. Kilang-kileng bangkéné. Tumbén jani ada bangké kilang-kileng. Bingung bangké. Bingung bangké. Dija ada bangké? Cai. Oh, cang. Hah? Malah cang kipak-kipak, eh. Takut cang nyanan pesu cang tomplok bangké. Anda penabuh. Anda generasi jauh di belakang daripada saya. Ya, gue, Lin. Harusnya Anda hormatilah orang tua. Anda ada berkat siapa? Karena orang tua. Mara tua angklung gamelan. Kadén ba mati né. Nak mara lakar duén. Ondé. Mara lakar. Oh. Da kétoang sing ada lakar, Dén. Masyarakat, khususnya penonton, masih tetap mencintai Petruk untuk tampil, tawang. Nah. Cai ngorang cang bangké majujuk. Benar. Saya terima dengan lapang dada, saya tidak mau akan mengadakan kebencian atau balas dendam, tidak perlu. Lengkap boleh, tapi jangan Anda membingungkan masyarakat. Coba tolong arahkan segi positifnya. Jangan arogan tampil. Ingatang. Cai ngorang bangké majujuk. Benar. Cang sing kénkén. Nah, itu baru. Saya terima. Nawegang, eh. Penonton sané wénten wenginé mangkin, ampura nggih. Nggih. Titiang saking dumun dados pragina ten sombong, ten titiang ten mabekel sesabukan duaning wénten petangtang bangké majujuk. Titiang saking Bangli ngayah mriki nembé mangkin ten mabekel sesabukan. Oyong, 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 oyong. Sorry, sorry. Ngenah cai kencang.